di Pulau Jawa, onde apa nan di tanah rantau. Ketiklah YouTube Sinar Padang Official, abatamu Jo Siril Asmara. Halo Pak, jangan sampai lupa ya Pak yo, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Allah di tangan anak sawah, Masin baja malang di tangan anak sawah. Matola balu lue larang jauh lakasadonyo. Matola balu lue larang jauh kasada nonya na di sarang sejarah kamang olah jadi lakabai. Kok salah lama abgaye olah sakali koe. Ora bana larang rantau dia lajangan
dari sitalai kasih tala di sinan lata lapaulamo o karano badan kaba ko salah maaf sekali gadang air di sungai landai terandam lapau orang di kapau obat kaba bukan cadia pandai perintang apa nama danga di tanah antau pae oh kalau jadi awak merambai lain talang lain pengalan patah penjulu tangkai bunga oh karano badan kaba-kaba lain tukang lain buatan elokatam babeda ju tuan Orami takaba palo banda Orami de anak tenggiari Oko rakarano badan kaba-kaba Kok salama badan kami Tuhan Hari pagi orang babi dua anak si andale ado banane tanggal ladang kambang bunga di dalam rimbo jatuhnya hari lasanyo oh seri abi pak carito masuk Yo dibilang kejadian di daerah BD Kampung Keteknya Lubuk Pinang Apa nama judul curito Malang nasib garobak tundo Oh simpelo buah simpelo tumbuhnya jale tangga pala yo malang garobok tundo orang bamasila oh apa olah awak lain Oh kita bilang curito nang kota jadi di daerah BD Oh kabupaten daerah BD kecamatannya Lubuk Pinang tak jadi di pasar Lubuk Pinang Ota jadi di pasar Lubuk Pinang di sinan sampai kejadian indak to bilang lamo oh ndak guna to etong lamo bana to sabui namo pelakunya nama bintangi curi toko adola orang nambadu apa
Oh adalah orangnya nambah dua, nama orang nambah dua, orang berdua laki bini itu kalau kau dipandang. Oh sia namanya na laki-laki, sia ko gala dengan namo banamo si Buyung Zidan, Zidan panggilannya dari kawan. Oh Zidan panggilan dinambahnya, sia namo nampak rampuan banamo inyo upie iya tuan. Oba namo inyo upi iya si Zidan, namo lakinyo sia namo bininyo tinggal di pasar Lubuk Pinang, mengontrak di pasar Lubuk Pinang, aslinya anak Sungai Ipu. Oh tapi nyo tinggal di pasar Lubuk Pinang, yo mengontrak inyo di sinan dibayar tahun ke tahun, ba itu inyo nambah dua. Yo ala karajo Pak Badan Zidan, karajo sehari-hari manggale sate kuliling tuan. Oh manggale nyo sate kuliling nyo pakai garobok tundoko inyo badan diri ya inyo manggale pulo di tepi jalan, talatak kadai tepi jalan iyo di pasar Lubuk Pinang. Oba itu inyo Pak nambah dua, tio hari sabantu itu ba itu nasib Badan Zidan. Oh tapi dek lamo bakal lamo anco itu inyo bau sao na nasib alun barubah, kadang nyolai jua bali tuan. Oh kadang nyo doa jua balik, kadang-kadang kosong babalik, ba itu nasib badan inyo. Oh indak to bilang-bilang lamo ndak guna to etong lamo bana. Oh maalu ninyo Zidan tadi, walau coy itu cobaan datang, walau coy itu rintangan tibo, nanawa indak putu yaso tetap manggale sate juo tuan. Oh tetap manggale nyo sate juo, agak saja di Badan Zidan di sinan kalau kau dipandang. Oh bakato Zidan bake iya, onde dia kan wong iya dia barisuk membuat sate, jangan terlalu banyak bana. Agak sajolah membuat sate, kadang-kadang ada orang balanjo, kadang-kadang indah jual bali dia. Oh kadang-kadang nyo indah jua bali, ba itu kato badan inyo mandanga kato cuy itu jadi bang kato badan iya. Oh sanang hati nyo ndak tabado, antaro inyo nambah duo, lain nyo rukun rumah tanggo, lain ndak ado patangkaran tuan. Oh lain ndak ada doa petangkaran, ndak ada selang selisih, ndak ada gaduh jobat tangka, ba itu kalau kau dipandang sayo sekato badan inyo. Oh tandonyo Pak sayo sekato, ko indak kato bininyo nan Zidan lama nurui pulo, ko indak lo kato si Zidan nan inyo iya manurui pulo. Ndak ada membantah cie ju, ndak ada jadi petangkangaran tuan.
adonyo jadi petangkaran di sinan kalau kok dipandang dek lamo bakal lamoan karajo tatap mangale sate yo mangale sate ola jogaro biarinya bagantilah tumpak di badannya diri zidan kok nasib inyo kok dipandang kok nasib menggale sate yo pagi-pagi garobok lawat tundo badorong dari belakang wa itu nasib badan zidan mencari bakat yo angari yo tuane mama untuk mencarinya biayai duit ba itu nasib badan inyo tu tatap juo bau sao yo indak to bilang pak bilang lamo nak paralu dibilang lamo malun sajo badan inyo yo tumpak di badan Pak Zidan tadi awak menggale sate jogaro ngobo main dak to bilang no pak bilang lamo dek lamo inyo berturutan setahun jo 2 tahun lah sampai ke 3 tahun lah mencukupi 5 tahun di sinan kalau kok dipandang adolah punya anaknya pak 2 orang abang anak nambah 2 nan tua anak laki-laki nang kete anak perempuan kalau nan tua kok dilihat alun masuk sekolah dasar anggaran bau umurnya baru 2 tahun yo kalau nang kete kok dipandang sadangnya ado dalam bangaduang masadangnya adonyo dalam badung ba itu kalau kok dilihat indak guno to etong lamo ndak paralu dibilang lamo bana dek karano anak ado 2 orang sianamo anak nan tuo sianamo anak nan kete siako galajo namonyo di sinan kalau dipandang kalau nyo anak na laki-laki siako namo badan anak banamo si buyung rengeno yo banamo nyo si buyung reno panggilan dari kawan yo kalau nyo anak nyo nang kete anak nang kete perempuan siako galajo namonyo o sireno namo kakaknyo andiknyo ado perempuan banamo si upiere
Oba namanya Supi Reni panggilan dari ayah, Reni panggilan dari Mande, sedang nyuado di Badungan. O si Reno ala pandai bajalan anak nantuo. O sainggonyo dek bakal jadian sebantu itu tumpak di badannya. Ya tadi nak ada mengalir di rumah lain maben anak badu tuan. Oh mabenyo anak badu itu karajo badania. Oh tumpak di badan diri zidannya tatap mengalir sate juga robot tundo mengalilingi. Oh lubuk laping nang. Oh litaknya badan coba nak kelitak tubuh mengalir nak namun tinggal. Okok perai menggalet sate kontraan joa di bayi joa nyoa anak agi balanjo. Yo itu nantekan apa di si Zidan kok nasib Zidan kok dipandang pagi baliknya malam. Ya pagi baliknya malam itu nasib badan ninyo nanawak tatap bau sao. Abi harinya pak baganti hari, abi hari baganti pakan. Abi pakan baganti bulan, sabulan yo 2 bulan, abi bulannya sabulan tu. Nazi dan tata bakarajo mangale sate kuling liang mae. Manggale nyo sate kuling liang awak sedang manggale sate, sedang manggale gale juo tinggan sedang manggale. To bilang badan diri ya sedang di rumah, badan inyo sedang nyo ado ati rumah. Nang kete anak balalo, anang gadang anak babau badan diri rengeno babao badan diri reno babao juo pekalua. Yo sadang nyo duduk di luar, kamambali nyo nangka di bali, kamambali sabun mandi jo sabun kain. Awak sadang tagak coy itu sadang kamulai bali sabun. Baranti onda baruci, baranti ditampek badan inyo tumayo iya tadi. Satu baranti di mungko nyo sapo iya dukuangan.
Onyo sapu ya dukung anak mencali badan diri ya. Kira nyopak namanya puya kawan sama sekolah dahulu. Disinan kalau kau dipandang maka to badan diri ya onde abang bangkat to badan ya siako namo badaninyo siako galajo namonyo si badai namo anak tu itu kawan samo siko lama itu kawannya anak sama basikola si badai namo anak tu onde bang badai kato iya dari ma badan diri abang bertambah gagap padodolu. Oba itu kato badan iya onde dia kandung iya dia sagaga badan abang karancak yu badan iya. Tandonyo rancak ya badania dolu balaki pado abang dolu ya dapet suami abang alun yo dapet bini dia. Abang alun yo dia dapet bini ba itu katonyo badan badai sinan bakato badan badai kapai kamaya dia ba itu kato badaninyo honde sinan ya menjawe kalau nam badan bang diri ya rencana badan diri ya kapai kalapau balik sabun mandi jo sabun kain pesoden labi pulo kok gulo na ado lain gulo jo kopi bang abi pulo mandanga kato rupo itu paila bali dia gulo jo kopi 100 sabun mandi jo sabun kain cukwi jodol gundar gigi abang tunggu ya di siko tadaga abang nak minum kopi tadaga kopi buat tani ya dia. Tadaga kopi dia buat tania ba itu bana kato badai mandanga kato rupo itu jadi bang kato badania dekarano ya kama bali gulo nyoagi piti di badai kopi ti pembali kopi ti pembali gulo balian rokok abang sekali balian sempurna di rokok abang nyoagian piti kaya nyoagi piti 100.000 nyoambil piti dia ya kalapau balik gulo tuan. Oh iya kalapau nyo balik gulo lati boy nyo di lapau di balik gulo jo kopi 100 sabun mandi jo sabun kain sukui pesoden nodol gigi ba itu kalau kok dipandang. Oh indak to bilang do bilang lamu salah nyo balanyo la jalan nyo sekali la tibo dake la badan badai mula la bangai awak ke rumah la tak nonda di samping rumah. Mandanga ketoco itu ala barangke badan badai menuju rumah badan ya Tuhan. Menuju rumahnya badania ba itu kalau kau dipandang nak guno to etong lamu
Hola sampai ke tampe ialah masuk rumah nak nang ketik sedang lalu si badai menurui di belakang Tuhan. Oh badai menurui di belakang di sinan kalau dipandangi ndak disiko di palamo ndak guno tuetong lamo bana. Oh tunggu sabanta bang badai iya nge ana ye da olu nyange ana ye ka kompor lai di kompor sakutiko ala dimasak lai tadi ndak lamu inyo basa aye. Hola masa air dipandang nyobue kopi segale kopi sudah dibue iya nyotat yang dake muko badai Tuhan. Otalata dake nyo hadapan badai onde abang dengan bana minum labang ayayin kuadolo pengacuk bagai di Bali dia yo piti nanyo agi tadi. Honyo ambilnya kopi di badai tunggangkan kopi kepir yang mulailah badannya minum kopi tak minum rokoknya baka mengecek badan diri badai. Hola labie dia anggaran 3 tahun baru iko dapet meminum kopi ya baru kini dapet sama duduk masih codolu rasa kopi dia. Oh masih codolu juo dia rasa kopi alun juo kopi baru balun ado baru rasanya seketek juo masih kopi ada ulu juo ba itu kato badan badai. Oh mandanga kato coy itu bang badai ko mangece ado sajo nangka membue iman baku cak ba itu kato. Oh badani ya pa Onang kamamu iman bakuca ba itu kato badani. Omandanga kato rupo itu ba alo itu dia kato ba sampai namun ada lo mengecek pandai ndak marayu badani yang kenyataan nambah sabui. Kau ndak lama kopi ala kawa kece ndak lama kau lama bakecean lama masih codolu rasa kopi dia. Oh masihnya masonyo codolu juo alun berubah buatan kopi ada inyota kamauta. Oh batanyo badan si badai onde dek kandung ya dia batanyo abang kaya yo ya. Hoi ko rumah nani ya uni ko tampe nani ya diamkan lai ko iya nyo nampunyo lain dak mangontra badan iya dia. Oh lain dak mangontra dia badan iya ba itu kato badan badai nani nyopi iya tadi baduto banana ndak pandai bacali banana ndak tahu. Honde bang badai danga bana kok rumah nanambo uni nanambo tampean sekarang ko
Honda ado ambo nampunyo rumah kami mengontraknya di Sikokoyo di daerah Pasar Lubuk Pinang ampe juta 1 tahun bang. Oh ampe juta kontrakan rumah ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu menjawe badan diri badai lai kok tertutui dia je pencarian. Oh sedangkan badan Buyong Zidan cuman menjual setek kulil yang menurut berita diterima rumah dikontra ampe juta lai kok labie makan dia. Oh mandanga kato di badai ya jawaban badan iya onde bang badai danga bana tatutui nak tatutui ditutuikan jualan nasib badan iya cuy koyo bang. Oh kamangaju lebang badan iya iko pilihan iya dari dulu iko tironyo na batamu disangkoi duit lekat sanang batambah susah bakironyo yo bang. Obat tambah susah bang bakironyo mandanga kato rupo itu disinan kalau kau dipandang. Oma alun sajo badaninyo agak sajo di badannya tadi yo lainyo pak badan badai. Dek lama otak kama otak abang paile dia kato badai kopi tiba lanjo anaknya tinggalan sebanyak 300.000 takaju iya. Oma mandangi ma otak kaju iya menandangi mencali pitinyo agian. Oh badai barangke sekutik kopi tinyo simpan di siya. Oh nyo simpan piti itu tadi nyo simpan piti elo badai lapai dari rumah Tuhan. Oh tinggal iya jo anaknya ba itu kalau dipandang hari bertambah petang ju. Oh patang bajawe dengan sanjo, sanjo bajawe dengan malam. Anggaran pukul 9 malam baliklah Zidan dari Manggale Tuhan. Oh balik Zidan dari Manggale latibo membawa garobok tundo seto baranti dake rumah di sini ninyo menyimbau onde iya dia abang pulang dia dari Manggale mandanga kato rupo itu nyo bukaan pintu dia seto tak buka pintu tadi. Onyo calik suami lah babalik di sinan bakato badania lai ko abi bang sate awak bang Olai ko abi bang sate awak mandanga kato rupo itu jawaban badaninyo. Honde dia kandung iya dia mungkin nasib awak pamalang mungkin sisi naninda elok.
Wala sarima bawa di bakencak sehari manundo garobak nan sate ndak namu abi cuman jua bali ampe puluh dia. Cuman jua bali dia ampe puluh itu anak-anak lo tadi menangi kok orang gadang dak ada do dia bali sate ba itu kato badaninyo. Oh mandang katonyo dari badan Zidan aja wapan badania. Pokok coiko bange agak kaonyo alamat mati dindak makan yo bang. Oh alamat mati bang dindak makan jangan layawak kabar untung modalnya saja nak babalik ba itu kato diri ya. Oh mandang kato rupo itu di sinan kalau dipandang basa-basa jo dia badan awak untung tak capai. Hokana baik dia untung tak capai nyokana baik menang kato rupo itu. Dek mencalik setenda habis jua balik cuma nampak puluh nak tambah do berang badani ya oh Tuhan Oh nak tabado berang badania lakato ya tadi layabang sawana menggale sate anta kok banyak nak duduk-duduk daripada abang baputa mangko nak laku. Oh sate la mandang kato rupo itu aja wapan darinya buyong Zidan dak waputa baalo dia kato badania. Lapane kaki dek majalan lalita dek menorong garobak nan jua bali ndak jodang ape dia. Oh duduk baalo nak kato iya badu anak kadigadangkan kontrak rumah lah kadibayi mangajo ambo duduk maba itu katonyo badan Zidan di sini ya kamangece kondaknya banyak duduk tantu balabie jua bang Ali bang Yo tantu balabie nyo jua bali di sinan kalau dipandang tumpak di badannya nyo buyong Zidan mandang katonyo dari ya nang kato iya nak bajawe lain ndak ado kato bajawe kalau dijawe juo kato iya alamat batamu patang kangaran ma
Malamatlah kawatamu pertengkaran malam semalam itu tumpak di badan diri dan nyo mandi lai ke kamar mandi. Selesai mandi laki pakaian nyo ganti baju jonanelo. Mengece iya sekali ganti baju jana coba sabun kain alun babang ali tonei. Sabun kain nyo alun babali janyo mandi mal mandi nyo tu boleh mandi ganti baju jana cok bana ba itu kato iya iyo lah bini nyo badan nyo buyong Zidan namande dari Sireno tumpak di badan Zidan tadinya male bana batang angkama batang kabana inyo male tapaso sayo inyo diam dak pandai mengecek banyak. Yonan malam semalam itu ala tidur sarumahnya sekalo lalu hari siang tandonyo hari kasiang ma badara badarum darum muni tami yang rang balari mata singko bantunya ambun nampi katabi matoa. Yonan pagi sepagi tu sinyo Zidan dipandang lama kali pulau baba anggaran pukul 9 pagi painyo mendorong garobaran simpang raka jalan Talung Patai baya dorong garoba sate na badorong garobak sate ba itu kalau kau dipandang sedang mendorong garobak sate maalun badan pak dirinya. Oh kalau nan Zidan kau dipandang ba ibu-ibu mendorong garobak cuy ko payah bau sao dapetnya iya dia bangi juo Tuhan. Oh dapetnya iya dia berang juo kabake ambo ba itu katonyo badannya buyong Zidan bajalan juo juga roba. Oh maimbau juo ilia jalan sate kato badaninyo coy itu Zidan pak kamangale sedang berjalan sama seorang tuan.
Oh nantakananyo di badan Zidan, ko indak sayang di abang di anak, kota ibu di anak nambah duo, antara Reno Josi Reni labat tinggalan di badan diri ya. Oh nak talok diambo bantu iko, tapi dek sayang bagi anak, sakit jo sanang kabatan, susah jo elok kabatang guang yo nak. Oh walau berangnya mandeka bapak, walau bangia mandeka ayah basabana maadapi Tuhan. Oh ayah basaba mana madapi ba itu de inyo sekutiko, indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana. Oh maalun sajo pak badan Zidan, inyo bajalan taruju manggali sate. Ojo garo bapak manggalit sate nyo juga robat sedang di jalan, badan inyo tinggal inyo sedang jalan. Oto japui badan nyo iya di rumah, sedang nyo ado nyo tinggal di rumah. Yo sedang waya anak nancie anak nyo pak badareni nancie nambah namo buyong Reno. Oh sadang mabe anak juo baranti onda di samping rumah, indah onda na lain ronda si badai kawan inyo tuanai. Oh onda si badai nyona baranti la baranti, onda si badai talata onda di samping rumah la turun inyo dari onda taruh kalabu rumah tadi baca assalamualaikum menjawe iya. Ojo alaikum salam. Menjawab iya jo Waalaikumsalam, itu kalau dipandang indah to bilang lamo. Maalun saja badannya tadi, lah duduk badan diri badai, awak duduk air tak minum lah bangai katoi ya yo minum labang wakama kato iya ba itu bana kato badaninyo mandanga kato rupo itu. Jadi dia kato badan badai ndak bana dia beperintah nanabang kaminum ju. Indak bana do kabawasoan na talata abang minum. Oh iya,
Malahnya minumnya air di badai sedang meminum air tadi jadi ba aku ya di rumah ma bian anak yo cuy kokot tio ari ba itu kato badan badai mandanga kato dari badai jawaban badan iya kamangajo lebang badan iya tentu kerajo ya nak kabisa juo nang kabakarajon anak baduo ketek coy kota paso di rumah badania oh abang mata paso di rumah bang badania mandanga katorupo itu ndedangala dia sabana nyokok lain amu ya diajak sambil balape lape arak sambil balape lape panit pai keluar dia badan awak jalan baduo kita keluar ado ditampek kawan abang, ado ditampek rumah kawan abang. Ndak bara jauh dari pasar Lubuk Pinang. Mbak itu kato badaninyo kumpulan orang bagalak-galak. Orang di sini main dia main koa, ado main judi, ado cukui orang na main di sini. Ado main karate remi di sini awak duduk sambil malape panganin oh iya Mas sambil malape nyo alape panit mandanga katorupo itu onde abang dengan bana namu bana bang iya anak ko ba abang sabananyo anak baduo bantu iko mandanga katorupo itu onde dia kandung iya dia anak baduo jangan dipikirkan tompangkan di rumah adik abang kita main pai badu kita baduo dia pai main ko anak na baduo ko jangan pikiran lo anak baduo to agi susu bantuan yo kita pai main baduo ko lai manang kita bagi saja wa itu kato badan badai de inyo dulu sama sekolah biasa juo bantu itu tekana dia na lamo iyo lo mabangkat to badan iya lasun tu iya di rumah bang badai oh malah suntuk bang iya di rumah ba itu bana katoinyo nyoba anak keduanya pintunya kunci nak nyolain cie masih dalam baduang dan seorang memang pandai duduk lah bisa nak berjalan ala nyonai ate onda orang kalil yang menampak jua menyengui orang oh bakuliang
Menyangui orang berkuliling bini loko iko namonyo laki lah jale menjual sate lah jale juga robat sate bantu itu juga robat tundo nyoba jalan manggale sate berkuliling batundo gerobok sate awak pai jo orang lain indak bau tak coba bana nak tahu diuntung badan ni ya mai mana tahu diuntung doa badani ya wa itu bana kato badaninyo orang kuliling memandangi yo indak to bilang lamo ndak guno to etong lamo bana maalun sajo badaninyo yo agak dek badan diri ya sedang di hati lah honda ju honda bajalan tarui ju honda lamo honda sedang jalan latih bot tampe adik badai mainyo tahu di badan ia tahu banas ya ia ko nampak sekali badan ia denang ia kato adik badai lah jale dia adik badai bakato badai bake adik onde dik kandung danga banas ya ko namo adik badai siapo namo pajako siako galajo namo nyoba namo siupi anti onde anti ya dia kakak abe anak nambah dua kami berjalan pairang awun kami berjalan nyo apa iraun lah tinggal nyo badan nyo anak badan iya iyo lah anak kedua nyo nareno serato reni taringga di rumah badan nanti ba itu inyo kok dipandang anak tinggal inyo lah pai main katampe kangawan no tuan mapai mainnya ketampe kawan jalan-jalan ke rumah kawan ba itu bana badaninyo yo indak to bilang lamo ndak perlu to etong lamo bana yo panek dek lamo di bajalan sampai ke rumah kawan tangadi yo tuan di rumah siapa nyoba main bakumpul orang namanya padusi lai kalaki lai main nak cukui kasadonyo lah datang badai Pak Josia main loi nyoba duo sia namo nampunyo rumah manamo mak neneng dakeke bana mbak neneng nyo dak kelok mulai lah main badan inyo sedang berdua nyoba main nani nyo badan nyo pa diri ya iyo jo badan badai tadi badak paninyo berdua main barampe sekutiko yo sadang nyo main lama banari bertambah patang yuot tuanai
tambah petang jua petang bajawe dengan sanjo-sanjonyo kalau dipandang anggaran pukul 7 sanjo bakato iya kasih badai onde bang badai dan awana mula balik lai badan diri awa ariko ampie. Oh setengah lelapan hari ampie bang setengah 8 mula balik lai badan awak mendangar kata rupo itu. Yo baru baranti nyobain balik baduo badaninyo. Nam badai mengoncong onda tumpak di badannya ya tadinyo bawa di belakang. Naninyo tentu jadi penumpang tentunya arah ke babang alik mai. Matan tuaranyo aka babalik lah badan dirinya sedang di hati ondaju. Yo indak bau tak iya ndak babana bapacik lo kepinggang badai bantu orang laki bini bana. Ndak ada bamalu badan iya lupa lah laki bakarang ajo malah lupa saja suaminya mendorongnya agar robot sate ndak tekan apa ya suami. Ndak lama sadang hati ondalah sampai tempe adik badai seto tiba tempe adik badai diambil anak nombor 2 bakato sekali badan badai lain nak menangi anak kau tadi itu sekali kato badai. Menjawe adik badan badai indak nama nangis seorang juo kakak main dak ada nama nangi doa seorang juo ba itu kato badan adik badai lah nyobawa anak kedua nyomara balik ke pasar Lubuk Pinang. Yo sadang di jalan nonda tadi sampai ke pasar Lubuk Pinang tuan yo sampai ke pasar Lubuk Pinang baranti onda di samping rumah. Naninyo badan ialah turun anaknya bawa keduanya. Nyo tinggalan piti di badai abang babalik leya kato badai elo iya yo. Oh elo lah iya jo anak ba itu kata badan badai.
Omandanga katoco itu sanang hatinya badan iya badai babalia iya tinggari ado setengah sambi hilan paei Ondak lama dah kalau dipandang hari ada setengah 9 tapi pulanglah badan diri Zidan yo dari menggali sate mendorong garobak sma garobok sate. Oh indah to etong lama talatak garobok sate tempe nam biasa lainnya mujur tak tangan lainnya abi pak sate Zidan. Oh satu tiba di labu rumah baca assalamualaikum menjawab badan diri ya Waalaikumsalam ketoya. Olah naik badan Zidan tadi alun lapel tak di badan bertanya ya sekali lai ko abi sate abang bangai. Olai ko abi mabang sate abang mandanga kata rupa itu menjawab badan diri Zidan. Insya Allah dia Tuhan menolong lainnya awak barat saki abila sate kesadonyo tapi babalik lagak malam dia. Komandanga kata rupa itu jawab pendari ya malam balik adat biasa asal badang gale laya bituan. Oh asalnya gale bang laya bi mandanga kata rupa itu lasanang hatinya badan Zidan disinan Zidan dipandang mandilah Zidan nak nyolai. Oh selesai mandi ganti pakaian ninyo bertanya sekutiko akan nasi dia kata Zidan kata sampai ia menjawab. Honan sehari kini ambo nak batana indah memasak indah menggulai cie juo kok lapar badan diri abang abui sajo mi kadang ngapu bangai. Oh tua domi nang kapatang abui sajo lami nan sabuat tua do talua talata campur sajo lah pakai talu ambo kamalalo anak-anak keduanya ba itu alasan badan iya. Oh mandanga kata dari ya ndak jo berang dopak badan diri Zidan ndak jo bangi nyo menjawe onde iya ya dia abang yo dia. Oh litak dia abang manggali mendorong garobok sate dapet balik nasi ndak ada nasi ndak bersambai ndak mi sajo nang kambo makan alang kali tak ya badan abang dia. Oh alang kali tanya dia badan abang ba itu kata badan buyong Zidan mandanga kata rupa itu tumpak di badan ia tadi kok litak lah kata ya batanak banambu indak memasak banambu tidur kamang aju oleh badan abang. Hoba itu kata ya tadi yo sabar Zidan menjawab terpasuk ke dalam dapur nyo ambil mi nanti sangkui nyo masak mi pae di si Zidan tuan. Onyo masak saja mi di Zidan ba itu kalau dipandang indak guna to etong lama ndak paralu to bilang lama bana. Oh disiko kalau kau dilihat sedang memasak mi jual masak mi sekutiko masih nyala sudah masak lanyo salin mi kecambuang elo-elo.
Nyoba keluar dake badan ya awak kamulai majak makanan ya la tekaluk bamanuang Zidan pae sama seorang Tuhan. Ho sadang madapi minan dalam cambuang haye mato manitik-nitik. Honyo cali anak nambah duo, nyo pandangi anak nantuo, nambah namo si buyong reno, nyo pandangi anak nan ketek, nambah namo si upik reni. Ho nampak dusi bana anak nan ketek, sayang ka anak keduonyo, tapi ba apa mangaban mandeta laluna. Oke jambana yona ala kato hati Zidan kotaknya patal masalah kotaknya bare masalah ho sakadar berang-berang cuiko saki jo sanang dia abang tan dia. Osaki jo sanang abang tan ba itu kato badan inyo mamulai makan mirabui. Hola salasai Zidan makan mirabui. Ala badan inyo takalok Zidan sadang tidur ba itu inyo. Oh dipandangi Oba itu inyo dipandangi sakalo lalo hari siang. Onam pagi sepagi itu tantu abean tampe manggale la mulai lo balik ke manggale. Nyo sate lata-lata nyo dorong garobok sate la mulai nyo manggale Oh sadang mendorong nyo dorong garobok nyo ambek Zidan dirang tua nak bara jauh dari rumah. Onde nak kandung Zidan na baranti dulu Zidan sabanta. Ado kato apa sampaikan niko saran untuk Zidan. Boleh jangan Zidan salah-salah. Oh boleh jangan Zidan tekicu apa itu kato badan apa mandanga kato bentuk itu baranti badan diri Zidan. Oh satu baranti deke apa tupak kato apa asaran kau untuk ambo. Oh mandanga kato cuy itu onde nak kandung Zidan naik ari kepatang apa mencalik mato kepala apa tumpak di badan bini Zidan iyo lainnya iya. Oh bakonceng jo laki-laki onda baru banana nyoba onda tabado elo onda nyonak kalaki tu gagapulo. Nyoba anak kedua nyola sehari nak inyo di keluar lah jam 8 mangko babalik badake setengah 9 besok jangan Zidan tak kicu na Oh besok jana Zidan tak kicu apa ibunya mencalik Zidan awak menggali bantu iko menorong garobok sate. Orang sayang mencalik Zidan ibu bana mencalik nasib.
Oh tapi bini bana di badan Zidan bini ndak do nak tahu diuntung bini ndak sadar di diri awak bansik balagak kayu. Oh awak lah jale bantu itu lah gadang uok pada botol lah tinggi ambung pada tubuh ba itu kato badan inyo inge lah naik badan si Zidan yona. Oh inge nak badan si Zidan jan tekicu na apa ba itu bana kato inyo. Oh mandanga kato itu kalau iyo pak sabantu itu tarimo kasih banyak-banyak apa lana kama perhatian bini ambo tinggal. Oh kama painyo apa tukang cenan besu agi kaba badan ambo pai pa manggale sate pai. Oh ambo pai lepak manggale sate ba itu kato badan inyo ndak guna to bilang lamo. Oh disiko kalau kok dipandang ala barangke manggale sate sadang mendorong garobok sate ibu hati. Oh indak tabado pa Ibu hatinya nak tawado tekana di badan Zidan patuinyo indak watana patuinyo indak menyamba patuinyo indak kadapur kiro keluarnya sehari-hari bilo betana ketekaja milo menyamba ketekaja wa itu kato badan Zidan no tuane. Oh ala kata sama seorang ko iyo itu dia nama lakukan sampai hati bananyo badan iya membuhe badan diri abang badoso gadang. Oh badan lain ya oh nah iya indak to bilang lamo nak paralu to etong lamo bana maalun saja badaninyo. Yo kalau na badaninyo tadi disiko kalau kau dipandang nyo tatap menggale juho sama mamang nyo hati sesusah kiro garobok sate badorong juho Magarobok sate nyo abadorong juo di sinan sedang menggale tinggan sedang mendorong garobak sate di sinan iya kita sabui awak di rumah tinggal joang anak otuan Mawak di rumahnya tinggal jo anak sedang cuy itu dipandangi ndak to bilang lamo
Ndak guno to etong doa lamo bana maalun sajola badan inyo. Yo agak di badan pak inyo tadi kalau naninyo lah badan iya awak nan sadang duduk sabantu itu baranti onda di samping rumah. Makironyo onda nan baranti ndak onda nan lain onda si badai nan lati boma Yonda si badai na latibo yo indak disiko di palamu yo katonyo badan iya naik labang keto iya jadi dia keto badan badai lah naik badai ate rumah inyo barampe nyo ate rumah badu anak nan ketek nan cie iya sekutiko nan seorang badai baru tiba duduk di ate rumah Angko pa Onyo bue aye dia aye sudahlah dilataan Coy itu bana sayang kabadai kalaki ndak rupo itu kabadai aye babue Oma ota baduo nyo ate rumah laba galak-galak pae nyo baduo balak-laka galak iya pae O balaka galaknya badan iya baru bakato badan iya kabake si buyong badai onde bang badai dah ngabana kok sempat ketahuan badan awak ketahuan dek badan zidan O apa ngana bang badan ambo lakasan say kami bana anak lakasan saro kami juana ba itu kato badan iya Yo jawaban badan badai onde dia kandung iya dia dari dulu sampai kini sayang abang indak kabarubah Ho kasih abang alun baganti ba itu kato badan badai kok sempat tahu di sisi dan nyo campaan badan diri ya abang kajadi dia ayah anak dia O abang kajadinyo ayah anak ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu lasanang hati badania Ho sanang taraso dalam hati sajuk di dalam kiro-kiro minum labang ya talata kok lapa bang iya masa bang Oh mandanga katoco itu mengecek badan diri badai kok dapet kandak badan abang iyo teraso lapar yalah dia pukul sebalik meningkat pukul 2 balik Oh tapi jangan silo ya masaan buik sajo miabui untuk awak agi batalu di dalamnya Haginya baru potalu ayam agi talunya kat 3 buah Hoba itu kato diri badai makan miabui dia badan awak dia
Oh makan mi abui dia badan awak mandanga kato cuy itu yo sanang hati badan iya mandanga kato oh dari badai Onyo disinan kalau dipandang nyoba limi do talua o salah semi di bali nyonan talua babawa pulo memasak mi abui badani ya. O masak mi abui nyoba dania indak to bilang lamo bana ndak guno dia tong lamo o selesai memasak mi abui ala nyoba o dake badan badai makan mi abui nyoba duo Oh makan mi abui nyoa baduo ba itu kalau dipandangi sedang memakan mi abui juo ndak tekana di badan ya ayolah badan buyong zidan ayah anaknya manggale sate manunda pae garobok sate ndak takana suami payah nyoba sanang-sanang makan mi abui lalu po sajo ayana ba itu nasi badan zidan tuan oh disinan kalau kok dipandang selesai memakan mi abui lama rokok lonyo sabatang ba itu bana badan badai yo indak to bilang do bilang lamo sedang merokok lah rokok juo disiko kalau kok dipandang maalun sajo badaninyo odek sadang inyo merokok maalun sajo inyo tadi Ondak lama kita bilangkan selesai merokok badai keluar Onde dia kandung ya dia Abang keluar dulu gak sabanta Ado paralu kasih laut Ado katampik kawan abang tuan Oh ada katampe madia kawan abang ba itu kata badaninyo ndak guna to bilang-bilang lamo jadi bang kata badani ya elo abang baonda oh jangan jatuh badan abang kok jatuh bang abang jonda abi harapan badani ya bang Oh abi harapan bang badani ya ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu oh sanang hatinyo badan badai ala barangke badai tadi pitinyo tinggan balanjo anak Oh badani ya pa Oh indah
to bilang lamo-lamo nambah daya barang tinggal iya Joana tinggal iya nyo anaknya sedang nyo duduk ate rumah sedang beana to di sini nih ya to tinggal to japui badan diri zidan sedang menundo garobasa atena sedang menundonyo agar obat sate di sinan kalau kau dipandang sedang mengimbau-imbau juo sate kato badan zidan oh di sinan kalau kau dipandang hari bertambah tinggi juo anggaran pukulnya satu siang mendaki ke pukul 2 alun jo ado pai jua Bali tuan oh alun jo ado doa jua Bali ba itu kalau dipandang sedangnya menggale sate juo di sinan kalau dipandangi oh indah to bilang lamo bana hari bertambahnya patang juo lah jauh juo perjalanan satenya alun juo laku tuan oh sate alun jodoh laku di sini litak badan zidan dicari tempe nanta dua ado di sinan keramaian baranti di sinan buyung zidan oh sambil malape litak awak nan sadang duduk panjang pangana zidan yo pak pokok iyo lata jadi rupo itu tumpak di badan diri ya awak pai menggali sate inyo raun jona lain pai di rumah oh alangkah ino badan awak badaso bana di badan iya basalingku tanpa tahu awak ba itu kato hatinya oh sadangnya duduk juo entong bamanuang kabamanuang sadang dake garobok sate pae oh sadang dakeknya agar robot sate awaknya sadang kabamanuang ko iyo itu ya nambah lakuan ko itu dia nambah lakuan kebake diri abang ya dia Hobadoso gadang di badan ia dalam balaki berselingkuh ba itu kato badan zidan dalam bersuami adik bercewek adik bermain jona lain alangkah bodoh dia badan ia Tuhan. Oh hari lado pukul ampe patang meningkat ke pukul 5 inyonan sadang duduk ju. Oh alala pelita badan zidan ditundo garobok balik antanyo malang antamu jual malang tibo di si zidan. Oh tandola malang pae di badannya awak menundo garobat sate ndak nampak lubang di muka. Oh tapaleset nyoroda garobo oh aba garobo sate zidan batabu sate pae tengah jalan Tuhan.
Obat tabu sate nyoa tengah jalan lepaca kaco garobo ba itu kalau kok dipandang Hodisinan nyo tolong dinan banyak sampai di sabantu iko ndak nampak kok lubang di muko awak payah sabantu iko dapik garobo paca pulo dia. Onda nampak do da lubang de ambo kato ambo da lubang da ado mangko ndak nampak di badan ambo mangko nyo ambo dorong garobo Hola malang mada di badan ambo nan daging ndak bisa diambil lagi lah jatuh ke dalam banda Hoka tapi banda tercampaknya nan kuasa teba itu pulo katupiknya jadi sabui lai abi berserak kesadonyo ndak dapet diambil lai Tuhan. Ndak dapet doa diambil lai dek garobo sate lah urang abean larang tagaan elo-elo di sinan kalau kok dipandang nyoba di urang nama nolong mau kalapau tu dulu dia awak duduk di lapau dulu badan buyong mengopi di sinan dulu badan awak konda ado buyong bapiti biar udah membayar kopi Ode orang menolong sangat elok nyodorong garobok sate bau nyotaga dakek lapau duduk lazi dan pak dalam lapau duduk lah zidannya dalam lapau sadangnya duduk jua ayat talatak derang lapau di sinan kalau kok dipandang onde dia kandung namu doi dari mata di mendorong gerobok sate sia kok gala dia dengan namu ba itu kata orang na banyak onde udah dengan bana Rokok gala jona moda nambatanyo ambo banamo buyong zidan kalau mendorong garobok sate darinya pasadai lubuk pinang Tuhan. Darinya pasada lubuk pinang mendorong garobok sate dari pagi alun jua bali dapet sate lah tagolek pulo tagolek garobok sate alang kamburu nasib ambo yoda alang kamalang nasib awak ujian barek nyondan datang ba itu kato badan inyo mandanga kato rupo itu Honde dia kandung namu doi minumlah kopi nang kodolu itu jangan doang pikiran itu cobaan dinan satu dia. Itu cobaan mah dia dinan satu ndak dapet do kanda hati awak ndak awak punya kuasa ba itu kato badaninyo di sinan kalau kok dipandang dek lama otama otari adolah pukul 6 meningkat ke pukul 7 Hari tapik 7:30 sumbayang isa 30 selesai sumbayang isa Bakato zidan kana banyak onde udah taramana do kini udah sarato apa yo ambo balik lepak ke pasar lubuk pinang terima kasih kopi babalian sarato rokok Napa lagi
Sarato rokok pak nambagi agak saja di badan Zidan nyodorong gerobok sate. Yot sadang mendorong si gerobok banyak deh inyo nantakana kok tibo beko di rumah alaman iya kamarang abot tuane. Oh alaman iyanyo kamarabu wa itu kata hatinya. Oh sadang mendorong gerobok sate ibu hati bukan kemain badai jatuh. Oh iya toh. Badai jatuh ayam mato jatuh ciek lah jatuh dua itu bana badaninya. Yo indak to bilang lamo bana indak disiko di palamo. Oh maalu ninyo kok dipandang kalau nam badan Zidan. Oh sadang menorong gerobok sate sadang berjalan-jalan jua banyak na lain takang nama banyak na lain dah inyo nan tekanan nak lamo inyo sedang di berjalan lah jauh jua perjalanan mendundo gerobok sate. Ado hari pak anggaran 9:30 barulah sampai ke pasar Lubuk Pinang. Yo tiba ditampe rumah inyo talatak gerobok ditampe nyo masa to maimbau lapa abadan Zidan madimbau iya tu tadi onde dek kandung iya abang bukaan pintu abang pulang. Ba itu kato badan Zidan mandangai nyo nama imbau tabuka pintu di sia. Satu tabuka pintu rumah batanyo iya kasih Zidan no Tuhan mawatanyo layanyo kazizi dan disinan kalau kau dipandang onde abang dengan bana dangade abang bang elo lai ko abi bang setiawa ba itu sekali kato iya kato sampai Zidan menjawab jawaban badan Zidan onde dia kan wang ya dia lama lang tibo diawa malang datang di badan abang sadang mendorong garobo tagalincir roda garobo tibo di lubang roda garobo laba garobo awa bata buat sate jodang agiang dia
Mabatabu dia setejo daging cik sajo nak dapat ke diambil nak dapat dipilih cik ju. Mendanga kata rupo itu jadi habis ado sate tu batabu sado tu nado jo bali sekete ala itu sekali kata iya. Onde dia kandung iya dia iyo lah badannya diri bini abang jangan kanado jua bali dari pagi dia abang tak makan. Yo ba itu nasib mendorong garobo ba itu kato badan zingi dan Maba itu katonyo badan zidan mandanga kato rupo itu nak tabado paneti ya berang talabi kazi zidan. Jadi anak nabi gerobak tu kini ko pacar kaco gerobak tu ba itu sekali katoinyo. Di malo kaco dia nak kapaca tagole garobok sangat dia. Menanga kato rupo itu bertambah pane hati ya. Jangan piti loleh nang kadape mabian pai menggale indak bau tak badana. Oh indah bau tak badan abang dah ada tak jawab. Oh kapalo penimbang badan ba itu kato inyo indah to bilang lamo bana. Oh nak para lulo do to etong lamo maalun saja badan inyo tumpak di badan ia tadi ndak adonyo mengecek lai bagolek ditampet tidur. Iyo ladake anak inyo tumpak di badan diri zidan awak teraso lapa bana dicalik nasi ketampe. Nyoma dicalik nasi nyo ketampe nyo seto dicalik na tempe nasi ndak ado banasi dengan sambajan sepinggan nasi kado sebinjek nasi ndak nampak jan sepiring nyon magulai kado. Oh sasuoknyo asam bandak nanto di itu kalau kau dipandang. Oh di sinan kalau kau dilihat maalun saja badan zidan tamanung zidan di meja makan tuan. Otamanung zidan nyoa di meja makan awak nan sadang litak bana tubuh nan sadang letai bana ndak ado do bana si tibo di rumah hati siapa nak kaibo. Oh hati sialo nak kamamang badaso bana dia badan ia litak-litak balik karajo litak-litak pulang menggale bana si jo sampai indah ado dia. Oh nasi jo sambal dia indah ado ba itu kato badan inyo indah to bilang lamo bana.
Honda paralu dietong lamo na malam semalam itu lapa badan ni ndak tabado ba itu nasib. Oh boyong Zidan pa Ola pabawa indah tabado yo ala nyoba tidur di Zidan. Oco abana mengantuk mato de awak kini sedang lapar nak kalamu babaola. Hari ada pukul 2 balik kok kadi balik mana si keluar tau miabui kadi cari bapiti seseninda. Homat tolalo ndak namu ada di bawah tidur keluar Zidan dari rumah pintunya kunci dari luar duduk bamanuang di garo. Oh bapak Oh duduk bamanuangnya ada garobot sedangnya duduk juga keluar orang bertetangga keluar orang sebelah kira apa nama siang tadi. Kece apa sianan duduk di samping garobok sate kironyo Zidan punya garobok bakat tu apa ke Zidan onde nak kandung Zidan onde Zidan anak apa mangaba manuang nak di garobok aku sabab karanonyo mangapo coy itu bangana Oh mga anak coy itu bana sampai bamanuang rupo itu aku sabab karanonyo mandanga kato rupo itu menjawik Zidan sekutiko ne apa dengan bana. Oh mangko bamanuang pak badan ambo mangko bamanuang dekek garobok sejak siang pak awak karajo dari pagi sampai malam coy ko mendorong garobok sate. Oh malang tibo pak di badan ambo sasen nindak jua bali tagalincinya roda garobok abah garobok tapi jalan. Kola jatuh sate nanado ndak dapet dipilih lai tibo di rumah bantu iko nasi jo samba pa ndak ado tuan. Oh nasi jo samba pa ndak ado nasi di rumah ndak ado samba di rumah dari siang pak awak ndak makan lampir sari di semalam bapiti seseni ndak iya nak berang pulo yo pak. Kok tando ado piti di saku bisa membali mi awak mabui atau nyo nasi kadi bali tapi bapiti ndak bado lapa badan pa ndak tatan tuan. Oh lapa badannya indak tetangguang lapa tubuh ba itu kato badaninyo. Oh mandanga kato coy itu onde nak kandung Zidan eko itu nang kaban kalau iyo sabantu itu. Oh jangan itu lo nak nang manuangkan mola ketampe apa ditampe apa kita duduk to buek kopi segala sorang kok lapa buliang aman tak makan
Okok lapa buliang minta makan mandanga kato rupo itu alapai ketampe apa. Satu tiba di rumah apa. Satu nyobue kopi 2 kali talata tampe buyong zidan nyo ambil nasi jo sambai ko nasi na ikut samba makan lah zidan anak apa jangan malu-malu. Oh di rumah Pak na